السلام عليكم معكم مراد. Alors il y a une question واحد السيد طلب مني قال لي يا أستاذ عافاك quand est-ce qu'on considère avoir être comme des verbes ou bien on peut les considérer comme des auxiliaires. هذه عندها علاقة بالتتمة ديال الدرس ديال la conjugaison avoir être représentatif éducatif ديال المستوى الرابع لو ليفر ليكول دي مو. Alors أنا غنجاوب على هذا السؤال هذا. قال quand est-ce qu'on peut considérer avoir être comme des verbes et quand est-ce qu'on peut les considérer comme des auxiliaires يعني avoir ou être فوقاش ممكن نعتبرهم des verbes فوقاش ممكن نعتبرهم des auxiliaires. Alors on va faire une toute petite récapitulation. Alors avoir هو j'ai, tu as, il, elle a, nous avons, vous avez, ils, elles ont. Être et je suis, tu es, il, elle est, nous sommes, vous êtes, ils, elles sont. Bon, une petite remarque بالنسبة الوغ بالنسبه لطريقه الكتابه او التنظيم ديال الورقه فانتم عارفين هذه هي طريقتي باش كنخدم. الوغ اللي بغى يفهم خصو غير يتبع معايا. هذيك لا كريتيك ديال كتكتب بلون واحد الخط ما واضحش ولا هذه بون انا بالنسبه للالوان ما كنستعملش بزاف الالوان لان اصلا الحمار والخضر وداك الشيء اصلا دائما تالفين ديال كتلفهم ليا صراحه. اون بليس دو سا يعني خص غير اللي بغى يفهم غير يفهم معايا يعني غير يركز معايا غادي يفهم يعني بون انا داكشي ديال اللوان وهادشي ما عنديش معاه صراحه ما عنديش معاه يعني سي با لا بين باش ندخل في هاد المواضيع هادي غير جوست واحد لا رومارك وصافي. بون نكملوا الدرس ديالنا. الوغ quand est-ce qu'on peut considérer avoir ou être comme des auxiliaires ou quand est-ce qu'on peut les considérer comme des verbes. الوغ ركزوا معايا مزيان باش تفهموا. نشوفوا الحاله الاولى quand est-ce qu'on peut considérer avoir ou être comme des verbes comme des فوقاش ممكن نعتبرهم افعال فوقاش ممكن نعتبروا avoir ولا être comme des verbes. تبع معايا وشوف مزيان. نعطيو un exemple. Par exemple j'ai 20 ans. J'ai 20 ans. Alors j'ai 20 ans. ركزوا معايا مزيان. هنايا عندي هذا ما عرفتش واش غنقول دابا اوكسيليير افوار ولا لو فيرب افوار. اذا باش نعرفوا شنو غادي نقولوا بالضبط واش فيرب ولا اوكسيليير غادي نشوف انا هاد الجمله هادي اسكيليا ان اوتر فيرب واش عندي فيها شي فعل اخر. الوغ 20 راه سي با ان فيرب 20 راه ماشي فيرب. الوغ هنايا في هاد الجمله عندي فيرب واحد اللي هو افوار. داكوغ هذا هو لو فيرب اللي عندي. داكوغ نعطيو ان اوتر اكزامبل باش نستخلصوا القاعده. الا درنا مثلا nous sommes heureux نحن سعداء. alors nous sommes heureux. alors هاد somme هادي est-ce qu'on va la considérer comme un verbe être ou bien comme un auxiliaire être. alors somme on va la considérer comme verbe être c'est-à-dire تكون le verbe être. علاش قلنا sans verbe être نشوفوا هاد الجمله هادي est-ce qu'il y a un autre verbe qui suit هاد somme اللي مور هاد somme واش عندي un verbe اللي تابع somme. ما عنديش verbe عندي heureux اللي adjectif qualificatif ما كاينش verbe. alors بما ان في هاد الجمله هادي عندي un seul verbe alors je vais considérer somme comme verbe. alors خلاصه القول alors avoir ou être sont considérés comme des verbes lorsqu'ils ne sont pas suivis d'un autre verbe. Lorsqu'ils ne sont pas suivis d'un autre verbe. إذن كنعتبرهم أفعال فاش ما كيكونش موراهم كاين شي فعل. داكوغ نعاود القاعدة. avoir et être sont considérés comme des verbes lorsqu'ils ne sont pas suivis d'un autre verbe. ما عندناش un autre verbe هنا عندي verbe واحد في الجملة. مثلا nous sommes heureux هاد sommes ما تبعهاش شي verbe آخر هنا عندي adjectif. داكوغ هنايا جاي ما تبعهاش verbe عندي 20 ans. داكوغ إذا هنا في هاد الحالة دي كنعتبرهم دي verbe. alors دابا غنشوفوا فوقاش غنعتبرهم دي auxiliaires. فاش ممكن نعتبرهم دي auxiliaires. نعطي مثلا par exemple tu as
manger. Tu as mangé la pomme. Tu as mangé la pomme. Alors, حنا بغينا نعرفوا هاد هادي واش هي verbe ولا auxiliaire. Alors هنا غادي نشوف هاد Alors غنشوف لو مو كي سوي اللي تابع Alors هاد شنو تابعه manger. Alors واش هاد manger verbe ولا ماشي verbe واش فعل ولا ماشي فعل. Alors manger est un verbe. Un verbe du premier groupe, de l'infinitif dialogue ER. Alors, il est un premier groupe. Alors, qu'est-ce qu'on remarque? On regarde que avoir est suivi d'un verbe. Avoir est suivi d'un verbe. Il a bien avoir un verbe, alors on dit A, on va la considérer comme auxiliaire. Le verbe avoir, on va dire l'auxiliaire avoir. Là, je connais l'auxiliaire avoir parce qu'il est suivi d'un verbe. Un verbe. D'accord? Notons un autre exemple. Elle l'a bu. Elle a bu par exemple une tasse de café. Une tasse de café. شربت كاس القهوة. Elle فاطمة خديجة إلى آخره. Bon, elle a bu une tasse de café. إذا حنا هذه واش هي auxiliaire avoir ولا verbe avoir. نشوفوا شنو تابعه. تبعها bu شناهي c'est le verbe boire. C'est le verbe boire. إذن هاد A est un auxiliaire. Pas un verbe, un auxiliaire. خلاصة القول. Lorsque être ou avoir sont suivis d'un verbe, on les considère comme des auxiliaires. Et quand ils ne sont pas suivis d'un verbe, on peut les considérer, ou bien on les considère comme des verbes. نعاودها بالعربية. Alors, avoir ولا être مي كيكون تابعهم فعل بحال مثلا هنايا تابعهم فعل موراهم فعل كنعتبرهم دي auxiliaires. فاش ما كيكونش تابعهم فعل اما adjectif ولا شي حاجة أخرى غير الفعل كنعتبروهم دي verbes. نعطيكم واحد الجملة وقولوا لي انتم واش فيرب ولا اوكسيلير. قلنا مثلا elle est gentille. Alors elle est gentille. Alors ايه هذه واش هي auxiliaire être ولا le verbe être. اذا شنو غادي نشوفوا هاد gentil. Alors هاد gentil واش هي verbe non. Gentil adjectif qualificatif. Alors هاد هادي est considéré comme un quoi un verbe. بما ان ما تبعهاش هنا الفعل اذا هذه غتكون هي الفعل. داكوغ. نعطيو مثال اخر. مثلا nous avons vu un très bon film. Alors nous avons vu un très bon film. Alors هاد avant هادي واش هي auxiliaire ولا verbe. Alors نشوفوا شنو تبعها. vu. Vu c'est le verbe voir. D'accord. إذا avant هادي il est considéré comme auxiliaire. D'accord. إذا كان معكم مراد والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.